Бзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Уахатәи ҳдырраҭара атема: аҩныҵҟатәи аполитика. Ҳдырраҭара дсасны даҭоуп Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Умар-иԥа Аӡынба. Бзиала уаабеит. Бзиара жәбааит, хәлыбзиа, Елеонора, хәлыбзиа, ателехәаԥшцәа. Шамиль Умар-иԥа, азҵаарақәа рацәоуп уара ушҟа, убри аҟынтәи сгәы иаанагоит, хәҭак иахьа рҭак ҳтелехәаԥшцәа ироуп ҳәа. Иахьынӡасылшо шәхаҵкы сцеит. Ҳара иқәҳаргыло азҵаарақәа ҳхы иҭаҳҳәааӡом, ауаа ирлас-ырласны иҳазҵаауеит, ачынуаа аннеилак, абри шәгәы иҭаз ҳәа иҳарҳәо, убригьы хшыҩзышьҭра азаҳуеит. Иахьа Аҳәынҭқарра Ахада иҭижьит ақәҵара аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аусурҭа ҭыԥқәа қәнагала рышьақәыргылара азыҳәан. Урыс бызшәала оптимизациа ҳәа абас иахьӡуп, аха иаанаго аусурҭа ҭыԥқәа рҭыԥ ақәҵара. Иҳауҳәозеи абри азыҳәан? Изызкуи абри? Ауаа гәамҵуеит, иақәшәода, иарбан ҟазшьоу иамоу абри? Иара ари, ишыжәдыруа еиԥш, иаша бҳәеит, ари апроблемақәа ҷыдала абри уазааҭгылозар, абри дызузаалакгьы ихы иҭеимҳәааӡеит, ари шаҟа шықәсала оппозициаҿы иҟоума, аҳәынҭқарраҿы иҟазоума, зегьы ирҳәон, абри, нас, амцхә, абри аҳәынҭқарра амаҵурҭақәа рҿы амцхә ауаа аус руеит. Уи хатә бизнес, хатә усуразар, уи ауаҩԥсы аӡәы дидикылома, шәкума, иара ихатә усуп. Аха ҳәынҭқарраҿы аус зуа ауаа амцхә аус руеит, ирацәацәоуп, абри ирмаҷтәуп, абри апрезидент иусбарҭоума, аминистрцәа реилазаара аума, абри аума, абас, нас, шаҟа шықәса ацәажәара цон. Ну, Рауль Џьынкәа-иԥа инапы азикит, абри, нас, адҵа ҳаиҭан, абри аус ҳалагароуп ҳәа. Зегь раԥхьаӡа уи иаанаго оптимизациа, уи ажәа жәларбжьаратә ижәоуп, аха аиашаҵәҟьаны иазгәабҭеит, абри қәнагала рышьақәыргылара, абри аминистрцәа роума, аминистрцәа рхеилакоума, избанзар, ари аԥара ԥхӡыла, џьабаала, аҳәынҭқарра, аҳәарада, ԥхӡыла, џьабаала абиуџьет ҳарҭәуеит, ижәдыруеит, имариаӡам аҭагылазаашьа, ари Аԥсны аҩныҵҟа акәым, адунеи зехьынџьара абылра иаҿуп, ижәдыруеит, аибашьра шәҭахума, аекономикатә процессқәа имҩаԥысуа, адоллар иҟанаҵаз жәдыруеит, зегь убри аамҭаны абри анапхгара иахьа ҳара, нас убри зегьы ҳҟәаҟәа иқәҳаит, аха уи ҳацәшәаӡом. Иаҭаху, иманшәаланы, ииашаны аусмҩаԥгатәқәа. Убри рыуакуп абри азҵаара. Министрраҿы уҳәома, даҽа џьара уҳәома, анапхгараҿы иҟоуп, нас, аппарат ҳҳәоит, анапхгара. Иҟоуп, нас, аусуцәа, амаҵура. 10-ҩык иҟарҵаша аус иҟоуп аҭыԥқәа 15-ҩык, 20-ҩык, 18-ҩык иҟарҵоит. Имцхәуп убри. Уи, нас, ҳзалацәажәо ари абиуџьет аԥара, амцхә ахарџьра. Ауаҩԥсы асааҭ 9 рзы дааины аусура, 6-нӡа уа дтәазароуп. Насгьы баша, нас, иԥынҵа пудра ахьшьуа, акаҳуа жәуа, амаса дасуа акомпиутер аҿы акәым, аус иулароуп. Уи, ҳәарада, аҳәынҭқаррагьы аминистр иара ахаҭа, нас, анапхгара азҭо адҵагьы иҭароуп, ҳәарада, аха министр имҳәаргьы, иара аус данамоу убра инструкциа ҳәа, нас, урысшәала, ԥсышәала шыҟало сыздырам, иус шымҩаԥгаша, убри зегьы ануп убра, аԥҟарақәа ыҟоуп, убри инамаданы аус иуроуп. Аха ҳара ишаҳбо ала, ус акәӡам. Насгьы, абри Совет ҳәынҭқарра аамышьҭахь ҳара иаҳзааз, абри қьабзны иаҳзаанхаз традициа ҳәа, нас, иаҳҳәо, абри, нас, абра сгәалашәоит знык, хаҵак абри быжәырҭа ҳәа зырҳәо акаҳуажәырҭа ахьыҟоу амшын аҿы убра иҳәеит, уара исгәалашәоит, ҳара фҩык аус ҳуан, 25-ҩык абри афлахәы роуан, убри, нас, ианын убра, убыс иҟоуп иахьагьы. Еиҳарак аҭыԥқәа уанахәаԥшуа, абра, нас, 100-уаак ануп СИА-ҿы, да, нас, абри аштат уҳәозар. Егьыс ҷыдала 80-ҩык аус руеит, 85-ҩык, 20-ҩык мцхәны. Уи, нас, ари ахаҭа, нас, ироуа аԥара, аус захьыруа, нас, афлахәы зларҳәо, ззырҳәо. Убри иахьмаҷу азы абас аштатқәа еиҵыхны, ҩыџьа-хҩык, нас аки-бжаки ҩ-штатк рыҭан абас хәыҷык иацҵан, избанзар, уажәы аҩны зыԥсоу ҳахьыҩноу, нас аусурҭа 2000 мааҭ лоуеит. Аԥсҟы зку ауаҩԥсы, нас абра аминистр дныҟәызго 2000, 2000 бжак ироуеит. Убри абас иацҵо, иацҵо, ну, убысҟан, нас, убри сыздырам маанас иамаз абас зыҟарҵоз. Насгьы иҟоуп даҽа варианткгьы. Ауаҩы, иаҳҳәап, аминистр иоума, дазусҭа, ачынуаҩ, иҭынхак аусура далаиргарц аниҭаху, иԥшаауеит, ҳәарада, убри изыҳәан ахьӡ аҭаны, ажәла аҭаны диртәоит. Ҳәарада. Вот, усгьы ҟалахьеит, аиаша бҳәоит, Елеонора, убри азыҳәан, убри изыҟаҵатәу, убри аԥара ироуо, ҩ-штатк, аки-бжаки ҩба рыҭаны акәымкәа, убри аԥара рзааныжьны, иара ахаҭа 80-ҩык аус руазар, 80-ҩык анҵатәуп. 100-ҩык аус руазар, 100-ҩык анҵатәуп, аха еиҵыхны иаҭахӡам. Абри қәнагала рышьақәыргылара аусура иаанаго, зегьы раԥхьаӡа зегьы убыс еилыркааит, абри зегьы аусура ҳамырхуеит, мап, мап. Ари зегьы раԥхьаӡа иҟоуп, шәасымҳәеи, асааҭ 9 рзы иааины 6-нӡа аус зуо ауаа. Иҟоуп ауаа, 2-3 сааҭ итәоуп, нас рус рхазы, сус ҟасҵеит, сцеит ҳәа. Ҟалаӡом ус. Убырҭгьы, нас абас ишысҳәаз еиԥш, мцхәны иҟоу аштатқәа, еиҵыхны иҟоу убырҭ зегьы-зегьы иара қәнагала ишахәҭоу еиқәыршәаны, иркьаҿтә ркьаҿны. Иҟоуп абри аоптимизациа уалацәажәозар, иҟоуп убри рзы амаҵурақәа, ҷыдала арахь иахьацуҵаша. Ари ветеринартә маҵура, карантинтә маҵура, иашаҵәҟьаны ишахәҭоу аус рурц ҳҭахызар, ирымоу ауааԥсыра рызхаӡом. Азакәан иаҳәои, Шамиль Омар-иԥа, иаҳҳәап, шәара ишәыԥхьаӡеит, шәара шәусҳәарҭаҿы ауаҩы абри хәарҭара алам уа иҟазаара, ма ипрофессионалтә ҩаӡара зхоум, ма инапы иану ҳәа акагьы ыҟаӡам. Аха убри аусура, ҳҳәап, ишәыркьаҿит. Иара дшәышьҭит. Азакәан даҽаџьара аус имуазар, иҟами ҩыџьара-хыџьара аус зуагьы, аусурҭа ҭыԥ, иара изанааҭ инақәыршәан аԥшаараҿы аҳәынҭқарра ицхраауама? Иаҳанаҳәои азакәан? Ну, уа нас, абри аџьатә акодекс унахәаԥшуазар, уа иҟоуп азҵаарақәа, нас ауаҩԥсы аусура данамухуо, уи нас иара иауҳәароуп дызхамухуа, ҳәарада, уи зегьы ҟаҵатәуп, аха абри ҳара ҳазлацәажәо аусураҿы ауаҩԥсы аа-сааҭк аус иахьиуша 2-3 дтәаны акис аус имуазар, уи аџьа кодексгьы иануп, дамухыр ҟалоит, уара нас уақәнагаӡом ари аусура. Аусура данымныҟәо инеиԥынкыланы. Ну, уи азгьы дамухыр амуеи? Ҳәарада, уи еиԥшуп иара, аусураҿы уҟазароуп аа-сааҭк. Уара 2-3 сааҭ аанханы убналаны, нас уцаны уусқәа ҟаҵо уҟамлар, знык, ҩынтә, хынтә, ҽыԥныҳәа урҭара знык, ҩынтә, нас уамырхыргьы ҟалоит, аџьа кодекс ус иаҳәо. Иарбану еиҭа шәызқәыԥшыло абри, ақәра шәахәаԥшуама? Ҳәарада, апенсионерцәа, аха ара ҷыдала ҳазнеироуп. Аҵарадырраҿы, ишыжәдыруа еиԥш, акультураҿы. Акультураҿы, нас аҳақьымцәа, ақәра нас зынӡа, нас зынӡаҵәҟьа ақәра иманы уи даҽакала иара иаргьы илшом, аха уа шаҟа аамҭа цо ара абри аҩ бзиа еиԥш, шаҟа ақәра амоу аҩ бзиа, аха абри анапхгараҿы аус зуа ауаҩԥсы 15-20 шықәса дуртәеит ҳәа уи деиӷьхаӡом, уи даҽа зҵаароуп. Аха аҳақьым, абра акультура аусуҩ, абри арҵаҩра, уи даҽакала ҳазнеироуп, ари зегьы нас џьара калаҭк иҭоуп. Абри анапхгара аҭыԥ аҿы шеишықәса аус зуа ауаҩы, иусураҿгьы уеизгьы-уеизгьы нас аеҵәа кыдимԥаауазар, нас атәанча ақәра 70, 75 шықәса данырҭыслак, иҭабуп ҳәа иаҳәаны инаскьагара алымшаӡои, аҿар, аҿар ҳҳәоит, аха Ҳәарада, сара исҳәон уаанӡагьы, абыржәгьы исҳәоит, аҳәынҭқарра аусураҿы напхгаҩ иоума, апрезидент иоума, аԥыза-министр иоума, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ иоума, ихы иаирхәароуп азакәанқәа. Ҳара гәаҟрас иҳамоу, ҳара нас ҳмилаҭ хыԥхьаӡарала ҳмаҷуп, ҳа зегьы ҳаиҭынхацәоуп. Убри иаиааиуа иаҿагыло нас, уи нас ишахәҭоу аусура абри азакәан ишаҳәо еиԥш ҳәа сҳәақәогьы ҟало иҟоуп, аха иҟоуп абри нас бара ишыбҳәаз еиԥш ауаҭынха нас, гәыбылра змоу ани, нас дыԥхашьаны, ари ани дызигәҭамсуа дыԥхашьо, нас аӡәы дамихыр сҭахызар, ауаҭынха нас иааны аҳәара ҟарҵоит ани ари, уи даҽа зҵаароуп. Ҳара ҳхы иаҳархәароуп азакәан. Гәаҟрас иҳамоу, макьана иҳамаӡам, анапхгара, абри азакон анапхгараҿы аусуразы убри. Ианбаҟало убри? Убри адепутатцәа абас изхианы иҟоуп, абри сынтәа хара имгакәа, абри иалагахьеит, убри знык, ҩынтә иалаԥшхьеит, хара имгакәа убри ҳауеит. Убри анаҩс, убри азҵаарақәа зегьы убра иҩуп. Уқәраҿы уаннеи, апенсиа уҳәома, аҭәанчаҩра. Уи аҭәанчаҩра иаҳҳәап, 60 шықәса зхыҵуа ахаҵа, иара аԥҳәысгьы, еиҳабысгьы макьана аус. Мап, мап, уи ақәра амоуп, ҳара ҳаџьатә кодекс зегьы иануп, ҳәарада, иамоуп, уи иамазаауеит, уи ҳәарада. Нас убри, убра арегламент уҳәозар, абри нас ахымҩаԥгашьа зегьы ишахәҭоу зегьы убра ианылоит. Убысҟан абри азҵаарақәа мариахоит. Убри усҟан анапхгаҩы абри азакон ихы иархәаны иԥиҟоз азакон дақәнымҟьозар, усҟан аҿыԥныҳәа иуҭар ҟалоит, изыҟауҵазеи ҳәа, нас иаргьы нас азакон дықәымларгьы ԥсыхәа имоуа дҟалоит. Уажә ҳара аус ахьаҳуа аусҳәарҭақәа реиԥш иҟоу, убарҭгьы аҵанакуама, ателехәаԥшра аусзуҩцәа икҵаауеит, аминистрцәа реилазаареи аҳәынҭқарра ахада иҿы мацароума абри шәара шәызҿу аилацалара? Абри аус, ари ҷыдарақәак амоуп, ҷыдарақәак. Абри исызҳәо аҵарадырра, абра, нас, абри ҳаналацәажәоз, абри қәнагала оптимизациа, усҟан иаҳҳәон абри аҵарадырра, абри аҳақьымцәа, абри арҵаҩцәа, ишысҳәаз еиԥш, абри акультура аусуцәа, абри абас еиԥш шәара шәусура, убри хәыҷык нас абасҵәҟьа узыҟаҵом, аха абри иара анапхгаҩы ихы иархәаны аппарат ҳәа акы ҳамами, убра уара хәҩык ирылшозар аусура, 10-ҩык удумкылан. 10-ҩык ирылшозар, 20-ҩык удумкылан. Убриоуп иаҳәо абри, изызку абри аусура. Насгьы шьоукы-шьоукы иашамкәа еилыркаан, абри еиҳарак арҵаҩцәа ишәан, уара 15% ҳамырхәоит ҳәа абарго. Ҳара арҵаҩцәа аганахьала апроблемақәа иахьҳзымхо ҳамоуп. Убырҭ ишаҳзымхо, убырҭгьы амхны уи иашаны ирзеилымкааит. Ирасҳәазгьы, ма шьоукы-шьоукы цасҳәа иҟарҵо, абри ҳаиларҵарц аҩныҵҟа усгьы шәымдыруеи, нас. Абарҭ аефирқәа заҟаҳҵо убри азыҳәаноуп. Уа арҵаҩцәа уи рызкӡам. Ишысҳәаз еиԥш, абри анапхгароуп. Анапхгара азҭо. Убра нас амцхә еиҵыхны ирымацәоуп, убри хәыҷык нас аҭыԥ иқәаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Ибзиоуп. Ушьҭа ҳара ҳдырраҭара аҩныҵҟатәи аполитика ҳамҳәеи, нас аҩныҵҟатәи аполитика еиуеиԥшым ахырхарҭақәа амоуп. Асоциалтә ԥсҭазаара ауаа даараӡа, нас, убри зегь раԥхьа идыргыло зҵаароуп, абри ажәлар еидыркылоит анырҳәо, аӡәгьы еилыҵны иҟаӡам, ажәлар аҳәынҭқарра еиднакылар алшоит рсоциалтә ԥсҭазаара еиӷьнатәыр. Убыс схәыцуеит сара, абиуџьет аганахь шәара шәааижьҭеи ишәылшахьеи, анализ узаҟаҵома? Исылшоит, абра нас аминистр аналогқәа еизызго, иалызхуа, абри нас есыхымз, есыфымз, ҵыԥхтәи аҭагылазаашьа сынтәатәи игәаҳҭоит. Избанзар, ишысҳәаз еиԥш, аҭагылазаашьа уадаҩуп. Ҳара Аԥсны абри адунеи ҳалхны хазы абра џьанаҭ, џьанаҭ ҭыԥуп, ҳәарада, аха абри хазы ҳаҟаны ҳара егьи акәша-мыкәша иҟоу апроцессқәа ҳара ҳаламлакәа абри хазы ҳанхоны ҟалашьа амаӡам. Уи зегьы ҳаидҳәалоуп ҳара. Урыстәылагьы иахьа ижәдыруеит, Урыстәыла ҳара нас ҳҩыза аҳәынҭқар, ҳгәыла, проблемақәа иамоу жәдыруеит, аха уи нас даҿагылоуп, уи аӡбара даҿуп, иусгьы идыруеит, ҳәарада, аха ҳара уа ҳадҳәалоуп даараӡа. Убри азыҳәан, абри нас иахьа аҭагылазаашьа, ҳәарада, нас дара ҳацхраауеит, ирҳәеит, азаконгьы иадырбеит. Аха ҳхала ҳхы ныҟәаҳгар ҟаларами? Аха зегьы раԥхьаӡа аҳәынҭқар ҳара иаҳтәуп, ҳара ҳхы ныҟәаҳгароуп. Иҟои убри? Убри иҟои убра, абасоуп, абри шаҟа шықәса, 10 шықәса аҩныҵҟа угәылаԥшыр, уаанӡагьы нас иаҭагылазаашьа иаҳа иуадаҩын. Фымз аҩныҵҟа абри аплан анагӡара, дунеихаан абри сынтәада аналог аизгара аҟынтәи Шаҟа изыжәгеи цифрала? Абри амза анҵәамҭазы 108%. Уи абри аԥхьатәи фымз абас ианарбазар, ари дунеихаан абас 100%-к аҟынӡа инаӡаӡомызт. Ахԥатәи абри абыржәы ҳазҭагылоу нас аквартал уҳәозар, убри еиҳа иаанагон, избанзар абри аԥсшьара, аԥсшьацәа рааира, убырҭ еиҳа убри хымз иақәшәон. Убри фымз абас иаҳнарбазар, убри хымзтәи даара ҳақәгәыӷуеит, иаҳа-иаҳа иацнаҵаны иаҳнарбоит ҳәа. Ҳара сынтәа ҽазыҟаҵара ҳаҿуп, абри нас ареоптимизациоума, даҽакоума, даҽакоума, ашьшьыҳәа абас, нас ишаҳдыруа, ишҳалшо ала, убри аҽеиҿкаара ҳҽеиҿаҳкаауеит, ҳазҭало ашықәсаан иаҳа даҽакала иаҳа ирӷәӷәаны, иаҳа ԥхьаҟа ацара азыҳәан, абиуџьетгьы ҳадаҳкыло, урысшәала нас абри атерминологиа хәыҷык нас иуадаҩуп, нас исыздырӡом ԥсышәала ишыҟало, абри абиуџьет текущих расходов ҳаман, абри нас ҳара нас ҳхарџьи аагарҭеи еиқәҳаршәон. Абыржәы иҟало абиуџьет, убыс ҳгәы иҭоуп, бюджет развития, ԥхьаҟа ацаратәы биуџьет. Аизҳара. Аизҳара, аиаша бҳәеит. Вот, убри ҳгәы иҭоуп, убри азыҳәан абыржәы аҽеиҿкаара ҳаҿуп. Шамиль Омар-иԥа, иацы абра аефир аҿы иалацәажәон, иахьа адәныҟатәи аполитикахь ҳаиасыр сҭахӡам, аха зегь акоуп, уара ишуҳәоз еиԥш, еимадоуп, ус ами, еидҳәалоуп. Адепутат Леонид Чамагәуа ажәа бзиак иҳәеит, ҳара ҳхы иақәаҳнамырго аӡәгьы иҳақәнаиргаӡом, иҳәеит. Иара жәытәнатә аахижьҭеи ҳҭоурых ҳанахәаԥшуа, аԥсуаа абри ҳхы иазаҳауқәо рацәоуп зны-зынла, ҳаццакра иахҟьоума, даҽакы ҳҳәоу еиқәымшәара иахҟьоума. Изхысҳәаауа, иахьа аинтернет аҿы сахәаԥшит, Риҵатәи аҳәарԥсарра 28 миллион июн мзазы еиҿдырԥшуеит, 2014 шықәсазы абри аамҭа азыҳәаны иҟан 7 миллионк. Ус анакәха, Аԥсны аԥара ыҟоуп, аха Рита Лолуаԥҳа лымацара ашәахтә еизылго, егьырҭ абри ашәахтә еизызго иаҳа идыруа аусҳәарҭақәа ами, убарҭ ахылаԥшра шәызрыҭома, аԥара ыҟоуп Аԥсны? Абри аизгароуп иаҳцәыуадаҩу. Иҟоуп, Елеонора, ҳәарада, ҳара иҳазхаша аԥара ыҟоуп, аԥара рацәаны адунеихаан иҟамлаӡац, аха аԥара ҳамоуп. Ҳәарада, ахылаԥшрагьы аҭахуп. Убри нас, абри апроцесс, абри аоптимизациоума, даҽакы, иҳамоуп абри апрограмма иҟаҳҵаша. Аха шьоукы-шьоукы нас шәабаҟоу, фымза, аамза, шықәса ҟаларц агьагым. Уара, аҳәынҭқарра аргылара, абри аурысцәа Москва не сразу строится, ари ас имариазҭгьы, насгьы ҳара еиҳарак, сара излазбо ала, сара сдырра иахьынӡа наӡо, абри еиҳарак аусқәа абри ҳазҿу ҳара, ҳара ҳалагоит абри нас акымзара аҟынтәи. Уаанӡа иҟаҵаз, да, аусқәа, нас ари, уи ишҽеимыз абыржәы иаанарԥшит. Абри апроцессқәа, абри аминистрцәа русура, аметодологиа рхы иадырхәо, еиҳарак абри Совет ҳәынҭқарра аҟынтәи иаҳзаанхаз ауп, убри ала, убри иацаҳҵо, иацаҳҵо иааҳгон, иахьа 21-тәи шәышықәсаан абри шаҳзымхо, абас. Аха ишәыдыргалои, нас, шәминистрцәа? Абри дара аефир ахь ааирақәагьы уиаҟара бзиагьы егьырбаӡом, ажәлар ираҳар рҭахуп, дасу дызхагылоу аус аҿы ареформа ҟаиҵарц игәы ишҭоу, аиҭакра игәы ишҭоу. Ҳәарада, ареформақәа ҳҭахуп, дасу ҷыдала аминистрқәа рҿы. Дызхагылоу? Изызхагылоу иара, изымаауагьы уасҳәоит. Абри макьана иара апроцесс мҩаԥысуеит. Макьана абри ауаҩԥсы, нас, ателевизор даҿатәаны, нас, абри сминистр, снапхгаҩы, нас, аҳәынҭқарра амаҵ зызуа, аҳәынҭқарра иахылаԥшуа иахьа исарҳәозеи ҳәа, алҵшәақәа рҭахуп. Абри ҟаҳҵеит, абри ҟаҳҵеит, макьана амҩа ҳақәуп. Ҳара интересс иҳамоуп ажурналистцәа ргәы иҭоугьы. Уақәшаҳаҭзар? Ибзиоуп. Уажәшьҭа анҵамҭа ҳахәаԥшыр сҭахуп, убри анаҩсан ахҳәаа аҟаҵарахь ҳаиасуеит, арежиссиор слыҳәоит иаҳлырбарц. Ҳахәаԥшып, ҳахәаԥшып. Абжьгьы ашәҭа. Шьыжьнаҵы аҳәынҭқарратә музеи аетнологиа аҟәша аусзуҩцәа ицәаакыз аекспонатқәа реиқәырхаразы аусурақәа мҩаԥыргон. Ари аԥсуа инхашьа-ибзазашьа аазырԥшуа амакет 500 000 мааҭ иаԥсоуп. Ахә адагьы, иара аус унадыххылан иузыҟаҵо акы акәӡам. Ари амакет шықәсык аҟынӡа аус адырулон. Амузеи аусзуҩцәа шьыжьнаҵы ҭелла рыҽимардеит уи ҟазҵаз аҟаза. Иара ишрабжьеигаз ала, зегьы ирыцкуп амакет иаарласны арбара. Убри азы иара иакәыршоу асаркьа ахыхтәуп. Абри ԥхасҭамхар азыҳәан иҳарбароуп. Иҳарбара азыҳәан дааҳгароуп абри ихызхра, ари ахыхрагьы даараӡа ицәгьоуп, ижәбоит, нас шаҟа идуу, убри аҟнытә, уи ихыхны, асаркьа хыхны, аамҭала иаанкыланы, арахьгьы аԥсшьацәа рацәаны иаҳҭоуп, убригьы зегьы, нас, аԥырхага ҟамлара азыҳәан ҳа ҳҿы ашәа, ари аетнологиаҿы аҟәша ашәа ркны, абарҭ зегьы арбашьа ҳақәшәароуп. Абарҭ зегьы, нас, хадала иаанхарц, еиқәхарц азыҳәан. Амузеи аусзуҩцәа ишырҳәо ала, ахыб ақәа уажәадагьы кылсхьан, аха уи ас еиԥш амҽхак ҭбааӡа иааӡамызт. Амузеи ахԥатәи аихагыла ауадақәа руак аҿы аҭуан аҵыбгеит. Амузеи аиҳабы Аркади Џьапуа иажәақәа рыла, ахыб ҟарҵаанӡа иҵегь ақәа анау, харҭәаашьа змам аԥхасҭа роуеит. Амузеи 96, 97 шықәса иеизганы иҳамоу зегьы, адәахьы, нас, адәахьы акәымкәаны, аекспозициаҿ иҟаҳҵаз ицәыраҳгаз уа иҟоуп, ижәбоит, егьи иаанхаз ҳархивқәа аниҵәаху иахьа аус здаҳаула аԥхьа иҟаҳҵоуп ҳәа иҟаҳҵо зегьы, ҳдокументқәа иқәыз, ҳқьаадқәа иқәыз, ҳажәытә қьаадқәа иқәыз зегьы ибааӡаны, иахьӡои ашьжьымҭан ҳанааҩнала, зегьы абас еиԥш аӡы алыжжы, аҭӡамц албганы икаҳаит, уи аҭӡамц, иахьӡузеи, уажәшьҭа уи ҟаҵаны, уи аҭӡамцгьы уаҩы иҟаиҵозар акәхап, значит, ахыбгьы уаҩы иҟаиҵоит, аха ани иаҳцәыбжьысуа, иаҳцәыӡыз, уи иҟаҵо ҳәа изырхынҳәуа ҳәа аӡәгьы дааӡам. Ақәа ахькылсыз аҭыԥқәа рацәоуп, аилатәарҭа аӡалаҿгьы аҭӡы цәаакуп, иара убасгьы ахыб ақәа шкылсуа аадырԥшуеит аихагылақәа рыбжьара иуԥыло ашәытақәагьы. Амузеи аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ахыб ақәа ахькылсуа анаҩсгьы аргылара ахаҭагьы амш цәгьақәа раан ақәа днаҳәалоит. Кылсҭақәон, аха иаҳа исымысын, нас, иааҳаԥхьалон, иҟарҵон, аха асҵәҟьа иаахжәаны, иӷәӷәаҵәҟьаны ақәа кылсны абас, актәи аихагыла анӡа илыбаауаҵәҟьоу изыҟамлацызт. Шәызԥшыма, аргылаҩцәа дара Ааи, иаахьеит, хыхь аҭуанаҿ ихаланы, аҭуанаҿ уамак иаҳбаз ҳәагьы амҳәеи, уажәшьҭа аҩада ахыб ахь иқәло ааҳаԥхьоит ҳәа ицаны иҟоуп, ҳаԥшуп. Аҳәынҭқарратә музеи акапиталтә ремонт анаҩс ахархәаразы ирыҭан 2012 шықәса рзы, шықәсык иназынаԥшуа араҟа аусура алагаразы рҽеиқәдыршәон. Аҭааҩцәа рзы иара ашәқәа аадыртит 2014 шықәса рзы. Аҳәынҭқарратә музеи иаҵанакуеит 130 000 експонат, иара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыхҭынҵан 120 миллион мааҭ инарзынаԥшуа. Елана Лашәриа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟоуп, Елана Лашәриа-ԥҳа ланҵамҭа, иҵегьы, нас, иудыруеит, абас, ахыбра ҿыцқәа ақәа ркылсны аԥхасҭа ду рыхьит. Аҵыхәтәантәи аинтервиу уаԥхьахьазар, уаанӡатәи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Александр Золотински-иԥа, нас абри аԥара аныхшьа егьи шәара акритика ҟашәымҵало, нас аполитикаҿы ишаԥу еиԥш, иара иааицҳаит, «Вася, фильтруй базар», иҳәеит. Уа, џьыма. Аиеи, нас аинтернет саитқәа рҿы уи иҟоуп изхеиҳәаауа, нас иара аинтервиу ишаҳәо ала, аԥара ӷьычӡамызт, зегьы ибзианы иҟаҵоуп ҳәа иҳәоит, уи иара иверсиоуп, аха абазар афильтр излахҳажьуеи, ҿыц иргылаз аҩнқәа, шьҭа абри азы аҭак ҟазҵода? Бзиоуп, уи шьҭа шәа шәнапаҿы иҟами? Самыԥхьаӡеит, иаша басҳәап, аамҭа сымаӡам. Даара гәхьаангьы исымоуп абри ателехәаԥшрагьы сзахәаԥшуам. Избанзар, 9, 10 рзы саауеит аҩныҟа, есыуаха, аха абас иҟалеит, нас. Нас, аха исзеиҭарҳәоит, ҳәарада, 9 ргьы, нас, абра ҳалагаанӡа жәақәак сабҳәеит. Ну, еилкаауп, иубартәуп. Абри иахыҵуеи амузеи? Ҵыԥхами аусура ианалагаз? Абас. Ҳара уажәы, нас, аҭак ҟаҵатәуп, ҳәарада, аха абыржәы иара уажәы статиак иҩит ҳәа ҳара ҳтәаны. Мап, сара сызҿу астатиа акәӡам, абри изыргылаз. Вот, ибасҳәоит, аи, ҳәарада, еилыскааит, сара бызҵаара еилыскааит. Вот, ҳара аҭак ҟаҵатәуп даҽакала. Ҳара убыржәы акомиссиа хымш ҵуеит, аус ҳауеит. Сара сыҟан, Адгәыр Какоба ҩымш дцеит, нас егьырҭ аминистрцәагьы абри иргылақәаз аханқәа, бахәаԥшыр, шықәсык, ҩышықәса аҩныҵҟа еиҳарак дара абри ҩышықәса аҩныҵҟоуп иргыланы. Ԥшьышықәса раԥхьа абри архәшәтәырҭа, абри ареспубликатә ду иҳамоу. Уаагьы сраҳәеит убра нас иаҳдырбарц, шаҟа зқь мааҭ, шаҟа миллион мааҭ абра иҟарҵаз ҿыцны, аусура нас иалагаз архәшәтәырҭа шаҟа миллион мааҭ ахҭарыжьыз абри аиҭакрақәа, ҿыц ари аремонт, џьара аҭӡамц ԥхҭит, џьара аӡы кылсит, џьара аӡы ахьаауеит, ҟәацит, абри адушқәа ахьыҟоу хыхьтәи ҵаҟанӡа аӡылбаауа, ибжьнахуа иаауеит, уаҵаԥшыр ҿыц аҳараӡа абри иавҵо 3-4 шықәса аус ауеит. Егьырҭ обиектқәа абри арԥҳа чымазаҩра уахәаԥшыр абри архәшәтәырҭа, макьана аус ауӡом, аха шәаазхәыц, абыржәы ателехәаԥшра аӡәы иргылоит ҳәа далагеит, иргылеит, астудиақәа ҟаимҵаӡеит. Арԥҳа чымазаҩраҿы арентген ахьҭаургыло ауада арентген ҭаӡаӡом, иҭагылаӡом. Ишԥаҳарҽеиуеи абри? Ишԥа, уи нас иԥҽны иара нас уа иалагеит, иршәеит, ирзеит, иахәаԥшит, уи узыҟамҵо иҟоу аргылараҿы, аха изыҟарҵаши абас? Изыхҟьазеи? Аццак роума? Сыздырам, абри ԥара иаауаз, абри наҳамхар, абри лассы, абри лассы. Ҭырҵаауама Шамиль Омар-иԥа, абри аӡәы аҭак ҟаиҵар акәӡами? Абыржәы абри обиектқәа зегьы ҳнарыхәаԥшны, иахьа Адгәыр Пата-иԥа дыҟан Очамчыра, Тҟәарчал, абри ашколқәа, интернатқәа днарыхәаԥшит, даара игәы каҳаны телефонла ҳаицәажәон. Уи нас ҳара уажәы видеоматериал зегьы еизганы, нас убри ахҳәаа ҟаҵаны, убри аҭак ақәхоит, убри бара ибҳәаз астатиа азыҳәан. Сызгәаанагара, абри изыргылоз аҷкәынцәа, нас аԥсацәоуп еиҳараҩык, нас егьырҭгьы, ҳара иҳалымшоз, атәым ҳәынҭқарратә иааганы иддыр ҟаҵон, хәыҷык иццакуан. Сыздырам рхы иҭаз, уи нас аусӡбарҭақәа ыҟоуп, урҭ дара ирыӡбап, аусӡбарҭақәа иреиҳау урҭ ирҳәап, сара уажәы нас абри иагьспециалистым, саргылаҩӡам, аха ула иамбо хәыҷык ҳаргьы акы ҳбахьеит, иаҳдыруеит. Аҭӡамцқәа зегьы ҷҷаны иҟоуп. Абри злазбо ала, шықәсык, ҩышықәса раамышьҭахь, ҿыц аҳараӡа идыргылаз, миллионла, шаҟа миллион аԥара хҭнырҵаз, ижәдыруеит шәара, миллиардла ицаз зегьы абри комплексный план ҳәа зуҳәо, убри аҭӡамцқәа зегьы ҷҷоит, иԥхҭуеит, абри аспорттә аханқәа рҿы, Гәылрыԥшьоума, Очамчыроума, абри адашьма ишьҭарҵаз ичын игылеит, паркет, абри Гәдоуҭа ахәыҷтәы баҳча идыргылаз аҭӡамц ҷҷеит, уажә иахьа ҩымш раԥхьа Адгәыр Патович уа дыҟан, Какоба, уи нас иҳаиҳәоит, иаҳирбоит. Насгьы абри адашьмақәа ишьҭарҵаз апаркет уигьы чын игылеит. Знык иаамырхын, идырбан, иарҭошәа иалаган, аха иамбеит. Апроблемақәа даара ирацәаны иамоуп. Абри аԥара иазаушьҭыз ала, умыццакыкәа, апату ақәҵаны, ҳара ҳхәыҷқәа рзыҳәан иҟаҳҵон, аԥсуаа ҳзыҳәан иҟаҳҵон. Ҳмыццакыкәа иҟаҳҵазгьы иԥшӡахон зегьы. Нас астадион дуӡӡагьы зегьы дырҳәарада, сфутболиступ, бзиа избоит, иҟалароуп астадион Аԥсны. Аха абри астадион ҟаҵаны, жәларбжьаратәи, УЕФА, ФИФА, ари Аҟәатәи абазгьы Очамчыратәи Ерцахә еицыхәмаруеит ҳәа миллиард мааҭ зыхҭынҵаны астадион аргылара заҭахыз. Абри астадион аҿы иахьа жәларбжьаратәи ахәмаррақәа абри ишахәҭоу иуҳәозар, ҳара мышкы зны ҳазхарҵон. Ҳазхарҵо џьара ампыл ҳасрами? Иагуи уи азы? Иара астандартқәа иамоу жәларбжьаратәи, абра 22 пункт амоуп, убри нас иақәнамгозар ирыдыркылаӡом. Убра, ну, иақәнагозар хәба-ԥшьба пункт еиҳаны уаҳа иақәнагозар. Шамиль Омар-иԥа, уажә уара усызгәааргьы ауеит, аха убри уара иуҳәо аилагарақәа уи аҳәынҭқарра ахада имацара ивбаӡам, ус ами? Ара аргылаҩцәа ыҟоуп, ара аекспертцәа ыҟоуп. Урҭ иахьагьы аус руеитеи? Ҳара ҳҿы ажәлар ргәы иалоу убриоуп, абас абри азыҳәан аусура дамхуп, лахь иҭоуп, аматериалтә ганахьалагьы дахьырхәтәыми? Убри астадион, иаҳҳәап, ибзиамзар, уи издызкылоз, уи аргылаҩцәоуп, аекспертцәа, аминистрцәа реилазаараҿы, аиуристцәа, аекономистцәа, урҭ зегь ҷыгә-ҷыгәӡа аусураҿы итәоуп. Ари ауаа, исҳәарц исыҳәоит, азҵаара иашоу џьысшьоит. Еилкаауп, аха даҽа ганкахьала ҳахәаԥшып ари азҵаара. Ирзутәызеи абри демократиатә аҳәынҭқарраҿы ишԥазмыҟоу абри азҵаара? Ари аус, иҟоуп аекспертцәа, убри инахәаԥшны аусӡбарҭа иарҭоит. Аусӡбарҭа иӡбаны, убра аекспертцәа адгаланы, ари, нас абри ихароуп, ихараӡам ҳәа убри рҳәоит. Ишыжәдыруа еиԥш, абри астадион аганахьала аус шымҩаԥысуа ижәбоит. Даҽа ганкахьала аусӡбарҭақәа ирыдыркылан, нас даҽа дара ргәаанагарала, мап, ара зегьы бзиа. Аусӡбарҭақәа уажәы иуникалтәха аусура иаҿуп. Ну, џьара-џьара. Аиаша бҳәозар, аиашаны џьара-џьара. Убырҭ хәыҷык, избанзар, апрезидент президентуп, ари аҳ иакәӡам. Аҳ иакәын, сара стәылоуп, ишысҭаху абри ҭасуеит, ари да, апрезидент азакәан ихы иархәароуп, азакәантә принципқәа, адемократиатә принципқәа. Аусӡбарҭа, ари даанкыланы игәаҭан, аусӡбарҭа даурышьҭызар, Елеонора, апрезидент иҟаиҵои? Арагьы, нас, ари, шышәдыруа еиԥш, аригьы амчроуп аҳәынҭқарраҿы, апрезидент имчра, апарламент, аус. Ус акәзаргьы, азакәан иахылаԥшуеит апрокуратура. Уи аҽарџьбарароуп. Ус ами? Жәаҳәарада. Убра џьара, убри бара ибҳәаз азҵаарақәа, убри хәыҷык макьаназы ҳара нас ашьақәыргылара ҳаҿуп, ишыбҳәаз, ишабасҳәаз уаанӡа, зынӡа абас ибзианы еиҿкааны аусура ианалагалак, убысҟан абри аҩыза агхақәа иаҳа-иаҳа имаҷхоит аҳәынҭқарраҿы. Иҭабуп. Ирацәаҩуп атәанчаҩцәа азҵаарақәа ҳазҭо, абжәаабыкьа Очамчырантәи ауаҩы дысзасит. Иара дахьынхоз сеимҳәеит, аха абри атәанча хәы аусқәа ахьеиқәдыршәо днеит дадҵааларц, Урыстәылатәи атәанча хәы змауа, Аԥснатәылауаа, убырҭ рзыҳәан апарламент ақәҵара аднакылеит, иудыруеит, 1500 роума, аԥара роуа аҟаларазы. Нас уа дахьнеизгьы, макьана ҳара иҳаздырам рҳәеит, абри аганахьала ироуҳәои ателехәаԥшра иахәаԥшуа? Ну, ианбаҟало ҳәарада, абри? Сара аҭак ҟасҵоит, аха нас ишәгәаласыршәар сҭахуп, уаҵәы Сурен Керселиан аԥсуа телехәаԥшрала дықәгылоит, убри азҵаарақәа ишәҭа, ҷыдала иара, ибазар, иара убри аус дазкуп. Сара ишәасҳәо, танчаҩцәа абасоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәыла аҳәынҭқарра убри ацҵаразы убра ԥарала иҳацхрааит. Аха жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәа хәыҷык убра кәамаҵамақәак амоуп иара, апроцесс ишахәҭоу, абри нас еибаҳҳәеит, бзиоуп, напқәа еимаҳдан, адырҩаҽны аԥара ааит ҳәа ус иҟалаӡом. Ари аԥара Урыстәыла аҳәынҭқарра азакәанқәак амоуп, ҳәарада. Аԥара аҳәынҭқарра иҭыҵны Аԥсны аиаароуп. Аԥсны адәныҟатәи ҳәынҭқарроуп Урыстәыла азыҳәан. Ҳаиҩызцәоуп, ҳәарада, аха адәныҟатәи ҳәынҭқарроуп. Убри процесск амоуп. Апарламент ратификациа ҳәа атерминологиа жәдыруеит, рнапы шьҭыхны абри абаи ааи ҳәа ирҳәароуп. Иақәшаҳаҭхароуп. Иақәшаҳаҭхароуп. Аиқәшаҳаҭра иара аминистрцәа рыбжьара рнапы анырҵахьеит. Путини Ҳаџьымбеи рнапы анырҵахьеит, иара аиқәшаҳаҭра ду жәдыруеит. Ари аҩныҵҟа аминистрцәа иҟарҵахьеит, аха адепутатцәа рнапы шьҭыхны абри законк ҳасабала амч арымҭар, аԥара ара изааӡом. Убра хәыҷык ирыхьыз Урыстәыла иахьа сыздырам, аха ҳәарада, ари аԥара аауеит, хәыҷык аамҭа цеит, ҳәарада, зегьы иазыԥшуп ианырҳәаз, аха ижәдыруазааит. Убри иахьамзар уаҵәы, уаҵәашьҭахь ари ӡбахоит. Иҟарҵо дара апарламентарицәа Урыстәыла ирыхәҭоу рнапы шьҭырхуеит, ааи рҳәоит, мап рҳәаргьы ҟалашьа амаӡам. Избанзар, аиқәшаҳаҭра рнапы аҵаҩхьеит. Уи ҟалароуп. Аха убри анааиуа, ианвар инаркны, Ианар инаркны. Ианар инаркны абри амза, абри ҳазҭагылоу амзоума, нас, иааиуа амзаҿоума, сыздырам абра, нас, убри анааилак, аԥарақәа зегьы рмоур ԥсыхәа амаӡам. Иара абри атәанчаҩы днеины данадҵаалалак, убра аус зуа, убырҭгьы аконсультациа ирҭар акәӡами, ауаҩы игәы каҳауеит, Убри дҵаатәуп, сара нас шәыржьеит рҳәоит, даҽакы, даҽакы. Зехьынџьара, араионқәа рҿы зехьынџьара. Аинформациа рымазароуп. Аминистр Керселиан Суренгьы сааиацәажәоит шьжьымҭан, убра нас ҳаицәажәап, абас, абас зыҟазеи абри асабесқәа, изырзымдыруеи, ма даҽакала ицәажәома, ма танчаҩы изеилымкаама, усгьы ҟалар ҟамло. Ну, са сахьиацәажәоз уажәы исзасуаз, Бзиоуп. Аҵара имам узҳәом. Ҳәарада, игәра ҳгап, атәанчаҩы иашоуп, убри зыҟарҵазеи ҳәа иҭаҳҵаауеит, урҭгьы ҳәарада, ирҳәаша раҳәаны, абас, абас ауаа нас, Ну, даргьы аконсультациақәа рзутәызар акәхап. Амц рарымҳәаат, аха, ну, ҩ-вариантк, ма илзымдыруазар, уа шаҟа шықәса аус луеит, убри нас асабес аҿы аԥҳәызба, еиҳарак аҳәса роуп аус зуа, уи нас ус, сыздырам, аус лыздырӡом ҳәа узҳәаӡом, ма цас иҟалҵоит, ма, Иҟалоит аинформациа ма лымамзаргьы. Информациа, аха уи нас информациа ари, уаанӡагьы иаҳҳәон, иахьагьы исҳәеит, информациа абасоуп. Аҳәынҭқарра ахадагьы иҳәон, аԥыза-министргьы абри апарламент аҿы даныҟаз, аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩуп апарламент аҿы, ҳара ҳпроцедурақәа ҳалгеит, аурысцәа иалгароуп, нас убри аԥара арахь иаауеит. Даҽа зҵааракгьы. Уи атранспорт иадҳәалоуп, нас амашьынақәа. Абра агазеҭ «Аԥсны» аҿы саԥхьеит астатиа бзиак, ашьыжь 150, ахәылбыҽха 200 мааҭ. Абри аҩыза ахьыҟоу аԥсуа ҳәынҭқарраҿоуп. Уи уаанӡагьы акырынтә иҟалақәахьан. Избан абас изыҟоу? Џьара-џьара акрыфарҭақәа рҿы уахьнеиуа, абри аԥсуа, нас ҳара ҳзыҳәан, ҳтәылауаа рзыҳәан менюк рымоуп, асасцәа рзыҳәан даҽак рымоуп. Ахәгьы даҽакуп. Аиеи, ҳәарада. Уи культурадароуп, ҳәарада, аха абри атранспорт ҷыдала баназааҭгыла, абри атранспорт азҵаара абас ихжәаны, мчыла иузыҟаҵаӡом. Дара аус зуа аҷкәынцәа ҽеиҿкаарак ҟарҵароуп, иаарацәажәаны, абри шәара ҳәарада аус руроуп, атранспорт ҟамлакәа иҟалом, аха амҩа зтәу аҳәынҭқарроуп, авокзалқәа зтәу аҳәынҭқарроуп. Авокзал аҿы еизо ауаа еизызгода? Аҳәынҭқар авокзал имыргылар ауаа иԥхьатта амҩа ианылоит. Шәымдыруеи? Ара ныҟәызцо амашьына днеины убри аҭыԥ аҿы ауаа шьҭихуеит. Аҳәынҭқаргьы аџьабаа шамоу, иҳанаҭазеи аҳәынҭқар ҳара ҳаџьабаала ҳәа ус аҳәарагьы иашаӡам. Аха уаанӡагьы нас ҩынтә-хынтә аилаҩынтрақәак ҟалеит, ус ихжәангьы анеирагьы ҟалаӡом. Зны дара иразҵаатәуп. Избанзар, ҳәарада, агәра згоит, дара аҷкәынцәа аус зуқәагьы, нас аԥсҟы зго, даргьы ирҭахуп иԥшӡаны, рмашьынақәа ԥшӡаны, амҩақәа бзианы, культурала, шәара ҳәа ирацәажәаны, иҭартәаны, абри аҳәааҿы еимакы-ҿакны аӡәы, ԥҳәыск аӡәы инапы арма икын, егьи арӷьа икын, са дыстәуп ҳәа еимарыххо, деимҿыржәахьан аԥҳәыс рыцҳа, убри аҩыза азҵаарақәа ҟамлароуп. Ҳара аԥсуаа адунеи зегьы иҳардыруеит, абри ачеиџьыка здыруа, акультура змоу ауаа ҳәа. ҳара уа ҳхымҩаԥгашьала, зегь раԥхьаӡа иаанааиуа аҳәааҿы, аҳәаа зыхьчо аԥхьа, убри дырбоит. Нас убри ианахыслак, абри таможниа ҳаз алхратә амаҵура иахысны инеины ҳамашьынақәа ирҭатәоит. Убри нас иныҟәо иԥшра, исахьа. Ҳәарада, урҭ ирыцхраатәуп, зегь иразҵаатәуп, иҟаҵатәузеи, нас дара иразҵааны убри ала иалагатәуп азҵаара. Ҳәарада, уи ҳаӡбароуп, уи ҳаӡбароуп, аха абри ихжәаны уадгылар ҟалаӡом. Мчыла сҳәынҭқарроуп, зегь абра жәгыл, арӷьара, армара ҟалаӡом. Ус иҟалаӡом. Аха зегь акоуп, абарҭ амашьынақәагьы, ауаагьы аԥсуа ҳәынҭқарраҿоуп иахьыҟоу, убри аҟынтәи абри уара ухаҭа еиҭалҳәоит ажурналист, санцо 150 саныгьежьуа ахәылбыҽханӡа ари аҩыза астандартқәа ыҟамзароуп, ус акәзаргьы. Ну, абри аганахь макьана аҳәынҭқарра иҟанаҵаз, ну, программақәак ҳамоуп, хәыцрақәак ҳамоуп, инаҳагӡоит уи, аха иахьа макьана иҟаҵамзар ҟалап, убри иахылҿиааит, абри зегьы бара. Уи акырынтәгьы иара жәашықәсала ҳалацәажәон. Насгьы, Елеонора, хәыҷык иаахәлеит, уҭахызар, ушьы абри Новый район аума, Маиакынӡа уара шьапыла умцозар узго ыҟаӡам, уигьы иашаӡам. Троллейбусгьы нас иаахәлан иаангылоит, уигьы шәарҭарақәак амоуп, уи уахынла ишәоит, ани ари, ну, уи комплексла уазааҭгылароуп. Шамиль Омар-иԥа. Зны ауааԥсыра абри ҟашәҵароуп ҳәа рауҳәаанӡа ак руҭароуп, идурбароуп. Убри аганахьала макьана ҳара ҳазхиамзар ҟалап, аха лассы хара имгакәа уи аусгьы иаӡбахоит. Уақәшаҳаҭхома, амашьынақәа, троллеибус оума, автобус оума, маршруткақәа роума, ирымазароуп џьара ԥҟарақәак. Уажә ақалақь аҟынтәи, Аҟәантәи, Аҟәа ақалақь агәҭаҟынтәи, аҳабла ҿыц уцаны уаар, аԥхьа Москва уԥырны уцаны уаар улшоит, избанзар амашьына ҭәаанӡа идәықәлаӡом. Вот, убри ауп. Анаҩстәи аангыларҭаҿы, Арӡынба имҩеи, ари Вороново имҩеи ахьеихагалоума, мамзаргьы иҵегьы ажәытәтәи ауниверситет ахьыҟазума, уа уаҩы дгылоуп ҳәа амаршрут такси ақәтәашьа имаӡам, избанзар абри аангыларҭаҿы убыс ауп Ԥсоу ицоу, Очамчыра ицоу, абарҭ амаршрут таксиқәа зегьы иҭәаанӡа. Убри еиԥшхеит Аҟәа аҩныҵҟа иныҟәогьы, иашоуп. Абри уажәы Џьармыкьа аҟынтәи ауниверситет уцозар, ари агәҭа унхозар, ма анахь уцароуп, ма ицароуп иақәтәарц азыҳәан. Ҳәарада, аха абра, ну, шәасымҳәеи, абри еиҿкааны абри аҷкәынцәа, профсоиузк ҳасабала абра нас иҟами, нас 10-ҩык, 20-ҩык аҷкәынцәа иаҳа актив ҳәа зуҳәо, иаарацәажәаны итәаны абри ӡбатәуп. Абри абасоуп, абри ҳара иҟарҵо аус ажәлар ирыхәароуп. Сара аԥара сырҳауеит мацара ҟалаӡом, ауаҩԥсы амҩа дануп уара, аџьармыкьаҿы дақәымтәакәа, 100 метрак инаскьаны дақәыртәаргьы, уа иишәо, ара иишәо акоуп. Иишәо акоуп, аха дара идырдыруеит, нас амҩан аӡәгьы дзақәтәаӡом. Дара уаазхәыцыр, ак харуӡом. Ара иалагар амҩан ауаа ирымдыруеи, нас. Аха амҩа ду усгьы ироуеит. Ҳәарада, дара рԥара усгьы ироуеит, аха уи иҳәатәуп, еиҿкаатәуп, иҭҵаатәуп, идырбатәуп, урҭгьы ԥсуаауп, урҭгьы рыхдырра змоу аҭаацәа рымоуп, иныҟәыргоит. Ираҳәатәуп, хәыҷык абри уаанӡа иҟақәаз абри аилаҩынтәрақәа, нас дасу ишиҭаху, абри жәдыруа, знык-ҩынтә иаҿын, аха иалымҵӡеит. Абааԥс, арҭ аҳәынҭқарра нас ҳԥырхагоуп ҳәа. Абри аус шәалагарц шәгәы иҭоума, ари аҭыԥ иқәҵатәуп? Ҳәарада, Даргьы ииашаҵәҟьаны рхы иазынхазар ҟалап, дара нас Дара-дара рхы иазынхеит, аҳәынҭқарра нас абри нас исҳәеит сара, аҳәынҭқаррагьы егьи ҟаумҵаӡеит уҳәар ҟалаӡом, аусура азин рнаҭоит, амҩа ани ари зҳәеит, аха аҷкәынцәагьы аус рымуеи? Уажәы аҳәынҭқарра амаршруткақәа аахәаны иара иалагома, аҷкәынцәа аус руроуп, аха аусгьы ииашаны иҟалароуп, иԥшӡазароуп аусушьагьы. Убри аиҿкаара аҭахуп, ҳәарада, уигьы ҳазҿлымҳауп, иҳаӡбоит. Иҟалап, аицәажәарақәагь маҷзар, дара аус зуқәоугьы, шәаргьы, ауааԥсырагьы абарҭ аицәажәара. Аԥсуаа убыс ҟазшьак ҳамоуп, аус уаламцәажәакәа, умцәажәакәа, аус узыӡбаӡом. Ҳқьабз ҳахәаԥшып, ачара аус, да, ишԥаҟарҵо? Ачара аҿҳәара аԥиҵоит. Еизигоит, ашьтәа ршьуеит, ицәажәоит, аныҳәаҿқәа рҳәоит, ицәажәаны, насоуп аусура ианалаго. Уаагьы 10-ҩык аус руеит, 20-ҩык гыланы аус ушьаҵуеит, схәмарны иаҳҳәоит, аха убыс иҟаҵ, арагьы убысоуп, ацәажәара аҭахуп, убри ацәажәара макьана имаҷуп. Аилибакаареи ацәажәареи дара рпроблемақәагьы еилкаатәуп, ус ами? Аха ауааԥсырагьы ирзыманшәалаӡам. Уажәы абри амашьына ныҟәцара иадҳәало акультура хҭыск сгәалашәеит, ажурналистцәа Кипр ҳаҟан. Кипргьы нас иазхаҵам ҳәынҭқарроуп, уара иудыруеит. Иазхаҵам Кипр аҿы. Иазхаҵам Кипр аҿы, Ҭырқәтәыла иазааигәоу. Ҳара ҳцеит, амаршрут таксиқәа ахьгылаз ҳныҟәон ҳҭатәарц. Дара рмашьынақәа уи акагьы рыгӡам, нас уахьахәаԥшуагьы убоит. Дара шеилаҳәоу апрокуратураҿы аус зуа костиумқәа, зегь рыла. Убри рыгуп ҳаҷкәынцәа. Уигьы нас убригьы иалацәажәо, урҭ шеилаҳәоу атәы аҳәара уадаҩуп. Ҳара еибаҳҳәон, абарҭ апрокурорцәа реиԥш ишԥеилаҳәоу ҳәа, нас ҳара быжьҩык ҳаҟан, амаршрут такси ф-ҭыԥк аман. Нас абызшәала ҳаилибакаан, егьин уа атәым бызшәа здыруаз ҳацын, зегь ҳаугар ҟалома ҳҳәеит, ҳазегьы маршруткак ала. Иара ус иҳәеит, мап, иҳәеит, сара фҩык рҭыԥоуп исымоу, шәара быжьҩык шәыҟоуп, иҳәеит, убри аҟынтәи шәара хаз-хазы амашьынақәа нкылан шәцароуп. Ҳара, иҳәеит, абри азакәан еилазгар, сара шәахтә сдыршәоит, иҳәеит. Аԥсуа хаҵа, 12-ҩык шәҭатәа, иҳәан, да? АГАИ ҳәа ҳара ҳазҿу зынӡа амҩан иҳамбаӡеит, аха зегь акоуп, дара рыхдырраҿы абри иҟалаӡом ыҟоуп. Избан бдыруама, Елеонора, уи ГАИ ыҟам, аха амҩаҿы шәымбазаргьы, иара шԥаҟам, аконтроль, ахылаԥшра амоуп. Ахылаԥшра Убыс аныҟаиҵа, убри аҩыза аштраф изаауеит, нас 10 мза аус уны, убри аарлаҳәа, убри арахь ихгьы ибарами, убри иацәшәоит, азакәан иацәшәоит. Ну, ҳара уи аԥсуаа, уи анаҳба алафгьы хаҳҳәааит, аԥсуа Даҽакгьы ҟалахьеит, бара ус Кипр атәы бҳәеит. Аҷкәынцәа абра жәаха-ҽнак ҳаналацәажәоз убри азҵаарагьы, абас иҳәеит, Италиа ҳцеит, иҳәеит. Италиа ҳцеит, ҳрацәан, таксик ҳамкӡеит, ҩ-таксик шьҭаҳхит, ҳаицәажәеит убыс абри аҭыԥ аҿы, нас напыла-шьапыла, нас ҳаилбакаазшәа, англыз бызшәагьы рҳәо, 100 долларк рҳәеит, уаҳа ани иааҭыҵын 200 рҳәеит. Убра цәгьаԥсышьала ҳаидырхын рҳәан, усгьы ҟалалоит Европаҿгьы, убри азыҳәан. Ҳәарада, ҳа ҳаҷкәынцәа нас аус зуа зегьы реицәоуп узҳәаӡом, аха аҳәынҭқарра иара азакәан аанарԥшыр, иара амчра аанарԥшыр, иара ацәажәара иалагар, ҳаибакапануа, нас, џьара ҳкылымсыр ԥсыхәа ҟалаӡом. Адәныҟа ирацәаны ауал ҳақәума? Ну, адәныҟатәи ауалқәа иҳақәу, уара, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иҳәахьеит, уи нас, уи еиҳа нас еиҵысхыр атема сҭахӡам, избанзар иаҳдыруоуп. Аха иҳазшәоума, ишԥаҟаҳҵо? Ну, ҳекономика аус аҳарур, аԥара ацаҳҵар, хәыҷык нас, абри аусура аҭыԥқәа рацәахар, абри еизаҳго аԥарақәа абиуџьет ахьгьы иацаҳҵар, ҳәарада, иаҳшәароуп. Ауал уалоуп, ишәатәуп. Хәыҷык нас абра гәынамӡарақәакгьы ҳамоуп, избанзар аибашьра дуӡӡа ҳалҵны абри аӡәы аԥсуаа мааҭк рықәуп ҳәа абас дацәы ҳақәкны аӡәы дымцәажәаӡац, абри аҭынчра анаҟала ҳназхарц иабантәи ҳазкылси абри, аха уаанӡа исҳәаз хәыҷык еиҿымкааз процессқәа, ну, ус ҳәап, шықәсқәак рыҩныҵҟа убыс ҳаишьцылан, Ари аусура заҳҭахыз, иаауеит хыхьтәи Москвантәи ԥарақәак ҳазаауеит, абри нас ишаны, абас, абас, ԥсыхәак ҟаҳҵап ҳәа убыс ҳаҿын. Ҳхатә агәрагара каҳаит. Ҳхагәра, ҳагәра ҳгәы ҳҟамлаӡеит. Ҳара иҳалшаӡом аҳәынҭқарра аргылара, сҳәақәакгьы аацәырҵит, иҳалшоз зегьы иҳаргылоит. Абасҟак изыхҭысыз аҳәынҭқарра, амилаҭ ҳара Қырҭтәыла ҳаланы, Қырҭтәыла Урыстәыла иаланы, абас абари аматриошка, абари аурыс кәыкәла шәымныруеи, убыс ҳшыҟаз дунеихаан абари аԥырҵшьа ҳамам шаҳҳәоз, миллионла иҟоу ажәларқәа аҳәынҭқар рымаӡам, ҳара иҳаргылеит. Убри зылшаз, амилаҭ аԥсуаа, убри ҳааӷәра ҳара ианаҳга, аиаша аҭахуп, аҿырԥшыга рымазароуп ажәлар, ҳәынҭқарра анапхгара зегьы раԥхьаӡа ҿырԥшыгазароуп ажәлар рзыҳәан. Шамиль Омар-иԥа, ажәлар ҵаауеит абри акредитқәа рзыҳәан иҟои, шаҟа рхынҳәуеи, насгьы абри аҳәынҭқарра абас ауал зқәу ззусҭцәада, ишәызҳәома, ишәзымҳәозар избан? Уи Александр Золотинск-иԥагьы изымҳәаӡакәа дцеит, аха уи асиа иман дцарымызт уахь Москваҟа. Изқәу ара Аԥсны иҟами? Ну, уақәшаҳаҭума? Иманы дцазаргьы акопиақәа аанхеит. Акопиақәа аанхеит. Уи нас уи аԥара ус, џьыбаҟынтәи џьыбала ишьҭӡамызт, абанкала иҟаҵан, уи азыҳәан уи ҭумҵар ҟалаӡом. Ну, уажәы егьырҭ нас уи шәынтә ирҳәон, абра, ааигәа Аԥсны аҳәынҭқарра ахадагьы иҳәон, 200 бжаки миллион, саҭамыз, абра ефир анлымаз, финансы министр, Қәранӡиев ҳәа илҳәон, 200 бжак иаҟара дырхынҳәит ҳәа, уи апроцесс имариаӡам, избанзар ауаа ианыргоз, убысшәа иргон абри, нас исзырхынҳәып, исмырхынҳәып ҳәа, насгьы аекономика аҭагылазаашьа аԥара, нас аӡәы ак далаган, иус изеиҿымкааит, аӡәы иҟаиҵан, нас дыблыма, итәгьан. Мап ишыдмыргьежьуаз рдыруан ианыргоз. Аи, акәхап, ус агәра ргон абри, нас иаҳзырурызеи ҳәа. Иахьа нас иаан игылоит апроблема. Шьҭа нас ҳажәлароуп ирзаҳауеи, ишырхынҳәтәу аԥара раҳҳәахьеит. Абри априватизациатә фонд, сара ҷыдала издыруа атәы сҳәоит, 185 миллион, нас 25 миллион ари ақыҭанхамҩа аусура аганахьала, ақыҭанхамҩа аминистр аганахьала ирыҭаз ауаа, ари нас картошома, џьымшьома, џышома, ани ари нас арахә зааӡома, аҳәақәа, алақәа, сыздырам, абас ироуан, аӡәы аԥсыӡ иҭахеит, аӡәы ашьха иҭахеит, аха нас урҭгьы еилыҵшәада, избанзар аԥара аҟам, даргьы аҟам. Ҳара нас иҭысҵаауа салагеит убри азҵаара, ну, ԥыҭҩык сзааит, 40-ҩык аҟара иааит, абааԥс, абас ҳахьит, иҳархынҳәуеит, мҩак ҳақәышәҵа ҳәа, хәыҷык ма ҿҳәара ҳашәҭ, ма ари. Уи даара уи намысра ҟарҵеит, даара намысла ианыҟәеит, избанзар, ну, иубартә иҟан абарҭ ишарԥхашьо аҭагылазаашьа, абри аҩыза рықәымшәар акәын. Иҟоуп хьаасгьы изымкыз. Вот, уи нас хәыҷык аамҭа сгацәеит убри аганахьала. Сгәы иҭоуп, абри апроцесс саҿуп уажәы, уигьы нас хәыҷык акәацгьы ӡны, аӡәгьы мбылгәаӡакәа, абри нас маанас иамоузеи, абри ҳҳәар, ҵакыс иамоузеи, ауаа ҳарԥхашьарц иаҳҳәома, аԥара хынҳәырцома, ҳрыцхраарц. Убри азыҳәан, убри хәыҷык нас аидҳәалара ҳаҿуп, аус иашаны иҟауҵароуп, иурԥшӡароуп. Абри аӡәы дурџьарц азыҳәан, баба, абри аԥара иган, имырхынҳәӡеит ҳәа иунаҭои? Уи даҽа ганкахьала азакәан еилагароуп. Ус ами? Закәан, убри азыҳәан иҳәатәӡам сымҳәаӡеит сара. Уи иаҳҳәоит, ҳәарада, абри иаазгаз, убарҭ аус рыда, иааз ауааԥсыра аус рыдаҳулоит, ус убри асиа иаалхны, егьырҭ зынӡа имааз, ихьамԥшыз, убарҭ ҿарҿаӡа агазеҭ аҿоума, телехәаԥшралоума иаҳдҳарбоит. Шамиль Умар-иԥа. Нас апрокуратура ыҟоуп, иалагеит абри аганахьала аусура. Иаақәазгьы ыҟоуп абри афонд аҿы, хәыҷык заамҭа нҵәаз, хәыҷык шықәсык, ҩышықәса иахыԥаз, аҳәара ҟарҵан, хәыҷык убырҭ ҿҳәарак рырҭеит, убри нас ҩышықәса нарырҭан, абри архынҳәразы, убри азыҳәан апрокуратурагьы аусура иаҿуп, уи нас хара имгакәа сынтәа аҩныҵҟа уи азҵаа Аԥсҭазаараҿы убас иҟалоит, зны-зынла 100 000 абанк аҿы изқәу ауаҩы ишә ауалҳәацәа ылагылоуп, даҽаӡәы амиллионқәа иқәуп, аха зегь акоуп, аԥсҭазаара дхьанаршшоит, амчра дхьанаршшоит, лахьеиԥшны акәац ршозар акәхап, амиллион дуқәа зго уи акрызылшо иоуп. Анхаҩы амиллион игаӡом, уи 100 000, 20 000 роуп дызҳәо. 60 000 згазгьы дыббап. Аиеи. 80 000 згазгьы дыббап. Ибзиоуп, азҵаара аҭак соуит ҳәа исыԥхьаӡаӡом, ушьҭа сиасыр сҭахуп, шәара ишәызнеиуама ауааԥсыра, инеиуазар изыргәамҵуеи, аматериалтә цхыраара аӡәыр даҳәоума, иаҳәозар избан? Ҭыхыс ирымои, нас ҳаефир нҵәоит. Абас иаԥҵан, абри шықәсқәак раԥхьа, аҳәынҭқарра ахада иҿоума, аԥыза-министр иҿоума, ихаҭыԥуаҩ аҿы, аминистрцәа рҿы, нас ауаа, нас игәаҟуа ауаа проблемақәа рыман инеиуеит. Еиҳараҩык, сара ҷыдала, нас ауаа рыдкылара саҿыми. Уи, иаша ушәҳәозар, ари аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ иусӡам. Ҳара ҳус хазуп, економика арҿиара, асоциалтә аҭагылазаашьа арҿиара, аусура, аха абарҭ иааиуа ауаагьы урыгәҭасны, абри шәымаан, ани, уигьы узҳәаӡом, аха иаргәамҵуеит, аха урҭ мацара рыдкылара уалагар, аус ҟазҵода? Убри знапы иану ирзышәшар убри апроблема? Вот, уи апроблемақәа, ибасҳәоит, абри иаауа зыбҳәаз, еиҳараҩык ачымазаҩцәа, нас аҳәацәа, аԥара аҭагылазаашьа, аматериалтә ҭагылазаашьа уадаҩуп, ԥара сымам, исоуа аԥара исырҳауа маҷуп, спенсиа маҷуп, абас ҳәо. Уаанӡа ишыжәдыруа еиԥш, абра нас абри жәлар реизара аамышьҭахь ҵыԥх иҟалаз, ажәлар деиза аамышьҭахь ахҭысқәа иҟалаз жәдыруеит. Ну, информациа нас ҳара аҳәынҭқарра ҳаннеи, нас акомпиутерқәа ирҭоуп, ана банкқәа ыҟоуп, ани ари нас иубартәуп. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада 100 миллионоума, шәки бжаки шимаз, иара ихатә фонд 500 миллион аҟынӡа уаанӡатәи ихарџьуан абас ишаны ауаа. Иабанӡаиашоу? Иабанӡаиашоу, абри ԥхӡыла, џьабаала абиуџьет идырҭәуа ауаа, ачынуаҩ днеины, аа, уара, аа, сара ҳәа иҟалаӡом уи, иҟаҵатәу. Агәабзиарахьчара аминистр амч аҭатәуп. Дара алшала, ауаа ацхыраара рнаҭоит. Ҳәарада, ара 80 акәым, аха 60%, ҳәа ачымазаҩқәа зегьы анаука, аҵарадырра аҭахуп. Ари зегьы ҳара иҳалшаӡом. ара онкологиа ыҟоуп, даара иуадаҩу ачымазаҩра, ара иҳалшо ыҟоуп, аха нас иҳалшогьы ҳәҳәаак амоуп, иҳалымшогьы ыҟоуп. Убри иарӷәӷәатәуп, социалтә ҭагылазаашьа ауалафахәы иацҵатәуп, аусура ҭыԥқәа ҟаҵатәуп, ари убриоуп иҟаиҵаша аԥыза-министр, актәи ахаҭыԥуаҩ, ахаҭыԥуаҩ, аминистрцәа, убри амцхәрас ауаа рыдкылара, аԥара иааиуа, уара аус адумылар, аусура аҭыԥқәа ҟаумҵар, аекономика шьҭумхыр, аԥара макьана иаауеит, цәқәырԥыла, нас уигьы аара иаҟәыҵуеит, нас иушозеи? Убри азыҳәан иабанӡа иашоу убри аҩыза астратегиа? Ҳәарада, ауаа урыгәҭамсроуп, урыцхраароуп. Агәабзиарахьчара аганахьала иаҳа имариахеит, уа биуџьет иарбоуп, миллионқәак, 50 миллион, убри иааиуа, ара иҳалымшо, Урыстәылоума, даҽакала. Убригьы аҳақьым инапы нҵаны, ҳәарада, дахәаԥшуеит, ианырҵоит. Аԥсны арыхәшәтәра ҳалшаӡом. Иҳалшаӡом. Уахь дгатәуп ҳәа. Уахь дахьцаз иҟоуп аклиникақәа аԥара, нас уи абанкала иушьҭоу хыԥхьаӡара. Уи иахьушьҭуа иҟоуп, изӡызымкыло ус напынҵала аҭыгара, уи азакон аилагароуп, иҟалаӡом. Хәыҷык уа еиҳарак 80% усгьы ҳрыцхраауеит. Аха абри нас зыҩны былыз дыҟоуп, хәыҷы рацәақәа ыҟоуп. Уи зынӡа убра ҳара даара нас аҳәынҭқарра иԥхашьартә иҟоуп убырҭ рзыҳәан, ҳара иахьа аҳәынҭқарра иалшақәо. Аха уи нас иԥхашьартә иҟоуп ҳәа нас ҳара макьана ҿыц ҳалагеит, ари аҳәагақәоуп, ҳҭакәхыкәра ҳҟәаҟәа идуп, аха уаанӡатәи шаҟа шықәсыла, 150, 300 мааҭ ахәыҷы изы, уара, ҳара Ҭырқәтәылантәи ҳашьцәа шәааи ҳҳәоит, ҳрацәахароуп ҳҳәоит, аха ара ҳԥынҵа аԥхьа жәҩык ахшара, ааҩык ахшара змоу аҭаацәара, аԥсуа аҭаацәара, аԥсуа тәылауаҩра. Уара астатистика удыруама, ирацәаҩума? Даара ирацәоуп абра, нас, мамоу, уи нас аԥсуаа иҳәауа зегьы ала иануп. Ҳара адемографиа, ҳара избан ҳзацәыԥхашьои? Елеонора, узеигәырӷьаша, угәы ззырҳауо, жәҩык ахшара, 11-ҩык, 12-ҩык, ааҩык, фҩык, аԥсацәа, иԥсуа макьаназгьы дмааӡац. Аԥсацәа рацәаҩума? Макьана, аха угәы казыжьуа, маҭәала еиқәшәам, нас ирфогьы, нас уажәы Аԥсны, шамахамзар, амла кны аӡәы дымԥсӡац, аха уара аҟәыди абысҭеи мацара адагьы уи мацарала аҭаацәа узныҟәгаӡом. Убри аганахьала ҳара ҳстратегиа ҳаԥсахроуп. Ишыҟоу абри аекономика. Адгылара рҭахуп, хымԥада. Ҳәарада, абри аекономика шьҭыҵыр, нас, аекономика шьҭыҵаанӡа, абарҭ, ари ҿырԥшыгас иааҳгои, ҭаацәа рацәахар уӷархоит ҳәа ауп иаанаго. Убри ҟамлароуп. Ҭаацәа рацәа абас ршьапы, рнапы иқәгыланы ибароуп аҳәынҭқар. Ҳәарада, даргьы рнапы рҟьароуп, ҭаацәа рацәоуп, акгьы ҟасҵаӡом, диван сықәтәоуп ҳәа, ҳәарада, ус ҟалаӡом, аха убас ишьҭыхны ҳаракны ибатәуп. Хара имгакәа, абри амза аҩныҵҟа, сгәы иҭоуп, нас, министрцәа реилазаара аганахьала аус ахьызуа акомиссиа аиҿкаара, абри ҭаацәа рацәа ҷыдала, конкретла рыцхраара, рыдгылара, ирҭаху, рпроблемақәа, насгьы иааиуа, хара имгакәа уажәы ҳалагоит абиуџьетгьы алацәажәара ҳаԥхьатәи ашықәс, убра хәыҷык инацҵаны, хәыҷык нас ацхыраара аҳәынҭқарра аганахьала ишьҭаҳхроуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Убыс иҟаҳҵароуп, ҭаацәа рацәа змоу аҳәынҭқарра сабеит, абааԥс, саргьы нас ақыҭаҿоума, ақалақь аҿоума, ҭаацәа рацәахааит, абри аҳәынҭқарра сыдгылан. Дамбаргьы ахылаԥшра шимоу, шиӡгоу ауаҩы ианибалак. Ари сҳәынҭқарроуп, пату сықәнаҵоит, исхылаԥшуеит ҳәа убранӡа агәрагара шьҭыҵроуп ауаа рҿы. Убри ҳгәы иҭоуп. Иахьала ҳамч ахьмаҷу, аԥара абиуџьет ахьмаҷу азыҳәан ҳнапы наӡаӡом, уаанӡа гәыбӷан ҳарымҭааит, аха ҳгәы ишҭоу, ҳара нас ҳшхәыцуа убри азыҳәангьы агәрагьы ргааит, хара имгакәа убри ажәабжьгьы раҳауеит. Шамиль Омар-иԥа, ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа нҵәеит, маҷкгьы ҳҭысит, аха есыҽны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ ара дҳазҭода, насгьы аҳәынҭқарратә бызшәа змоу аминистрцәа реилазаараҿгьы усҟаҩык абаҟоу, иҵегьы ҳазцәырҵуа азҵаарақәа аныҟалалак, дырҩегьых уаҳзааип сгәахәуеит, иҭабуп идуӡӡаны, иуоуаз азҵаарақәа рӷьырак шузымдыруазгьы, аефир ишиашоу ицо аефир ахь ааира уахьақәшаҳаҭхаз, ателехәаԥшцәа абзиараз ҳәа роуҳәар улшоит. Иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп, Елеонора, иҭабуп ателехәаԥшцәа, шәаамҭа ахьаҳгаз, абри исҳәаз зегьы, абри ҳгәы иҭоуп, абри зегьы ҳазхәыцуеит, абри зегьы ҳазҿлымҳауп. Макьана иахьаҵәҟьа абри азҵаара ҳзымыӡбазаргьы, иҳашәараӡа уаанӡагьы исҳәон, ҳәарада, убри азҵаарақәа ашьшьыҳәа ҳанадгылоит, иҳаӡбоит ҳәа сгәы иаанагоит, иахьынӡаҳалшо, насгьы нас анапхгара аҳәынҭқарраҿы убыс иҟоуп, нас аимадарақәа, биԥарақәа реимадарагьы, нас уи абжьы ҳара абра аҳәынҭқарра ҳаҟанаҵ абри азҵаарақәа зегьы ҳаӡбоит ҳәа, уи мцхоит, иашаны, уи узыӡбаз, избанзар ара аамҭа аҭахуп, ҽҳәарак хышықәса, хәышықәса азымхозар ҟалап, аха ҳара ҳалагоит, ауасхыр ҳкуеит, насгьы инарыгӡаат анаҩс иааиуа, убри азыҳәан кәажьра ҟашәымҵан, иахьынӡаҳалшо, иҳалымшогьы анаҳалҳаршогьы ыҟоуп, иҭабуп, Елеонора, еиҭах ибасҳәоит, абзиара шәзыҟалап. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Уаха ҳара ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵон Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Омар-иԥа Аӡынба. Абзиараз, шәахәаԥшла ԥшьашала «Аҳәатәы».